ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux nzung mingh yiem 225 bung oc. mbuo nyei hnamv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu oc, laengz zingh ninh camv haic. Ih hnoi mbuo mangc nyei houx-dauh gorngv target oc, fai mbuo dorh mingh. Mbuo mangc nyei Ging-Sou se yiem Singx Nzung Sou 46 zaang 10 yiemc oc, Psalm chapter 46, verse 10 oc, ninh mbuox mbuo gorngv, Dingh njiec aqv, yaac hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Yie yiem maanc fingx mbu'ndongx duqv mienh taaih. Yiem gormx lungh ndiev yie yaac duqv mienh taaih oc. Mbuo mangc Ging-Sou, yietc yiemc Ging-Sou oc. Mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, yie buatc taux jangx taux mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo busy gau, mbuo la'nyauv gau yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv duqv zorqv norm ziangh hoc za'gengh zueiz jienv listen to mbuo nyei mba'nziu, muangx mbuo nyei mba'nziu, listen mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, muangx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mangc gaax ninh mbuox haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mangc gorngv dingh njiec oc, dingh njiec. Mangc gaax gorngv be still oc, and know that I am God. Aengx hiuv duqv gorngv yie se Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc dingh njiec, yaac hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc oc. It's easy to get frustrated when someone did not do what you wanted. We get so upset when someone do not listen to us oc. Dongh mv deix naaiv yie hnamv daaih naaic, mbuo haaix dauh haih relate to mv deix i joux waac nyei oc. Mbuo za'gengh haiz maiv noic oc, maiv noic. Dongh mbuo oix mienh zoux ei mbuo nyei hnyouv oc. Mienh mv zoux ei mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo gengh maiv noic gau, mbuo gengh frustrate gau oc. Zoux bun mbuo haiz qiex jiez fai maiv lamh kaux fai oc, youx fai oc, zoux mbuo maiv noic gau. Mbuo mbuox ninh mbuo zoux naaiv, ninh mbuo mv zoux. Mbuo mbuox ninh hnangv naaiv, ninh mbuo yaac mv oix hnangv naaiv oc. Gorngv mv muangx, gorngv mv muangx oc. Zoux bun mbuo oc, zoux bun mbuo qiex jiez. Mbuo mbuox ninh zoux nyungc, ninh mbuo mv zoux, ninh mv muangx mbuo, mienh zoux diuh nyungc oc. Mv deix jauv naaiv zoux bun mbuo qiex jiez gau, make us very upset oc. Zoux bun mbuo frustrate gau yiem mbuo nyei maengc. Yie hnamv daaih mbuo haaix dauh mv deix naaiv, haaix dauh duqv maaih mv deix jauv buangh jiex jauv yiem mbuo nyei maengc gau. We are so disappointed when circumstances does not go our way, right? Mbuo haaix dauh ndortv hnyouv fai ndortv hnyouv? Mbuo oix nyei fai oc, mbuo nyei auv fai, mbuo nyei nqox fai, mbuo nyei fu'jueiv fai, mbuo oix zoux nyei saeng-eix fai, mbuo oix mingh mbatc mbiauz fai, mingh zoux nyungc fai buonv orv fai oc, fai mbuo buangh nyei jauv fai, dongh mbuo oix duqv nyei oc, mv duqv oc. Mv duqv zoux bun mbuo ndortv hnyouv oc. Mbuo oix duqv nyei oc, mbuo oix buatc zoux hnangv naaiv aqv, buatc hnangv naaiv, buatc mbiungc yaauc gau, ziangh hnoi hnoi ninh jienv wuov juangv gau oc, mienh taaih dauh njaih buatc. Dongh norm ziangh hoc naaiv zoux bun mbuo ndortv hnyouv gau, we are so disappointed, right? Mbuo mbenc jienv hnyouv mingh buatc oc. Gorngv mbuo mbenc jienv hnyouv mingh zoux nyungc, mbuo zuqc mv duqv nyungc naaic, zoux bun mbuo gengh ndortv hnyouv gau, zoux bun mbuo namx hnyouv gau oc, yiem mbuo nyei maengc. Dongh naaiv mbuo mv duqv ei mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo oix duqv nyei naaiv. We get stressed out and depressed when our dream does not become reality, right? We all have dreams, okay? We all have dreams that when we become 20, what we want to go college. We want to get married. When we hit 30, what do we want to achieve? When we hit 50, what we should have, what we should achieve in life, right? When we're 60, we look back what we have done. What impact have we made in our family, in the community oc? Mbuo hnamv daaih deix jauv liuz bun mbuo mv duqv mbuo oix hnamv nyei oc, mbuo mv duqv nyei, zoux bun mbuo hnyouv nzauh, zoux bun mbuo kouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc gorngv, yie hlo daaih, yie doqc ziangx sou, yie doqc, yie mingh hnangv college doqc oc. Yie doqc liuz hnangv college ziangx mi'aqv, yie duqv gong zoux daaih. Mv baac yie zuqc maaih biauv hlo, biauv yaauc, maaih auv nzueic fai maaih nqox ziangh duqv yaauc fai oc, maaih luv hnyouv yaauc fai, maaih horngh doic camv fai maaih muoz doic camv oc, maaih fu'jueiv muangx waaic fai maaih fu muangx waaic fai oc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv mbuo mauv nyei, mbuo mv duqv, mbuo mv duqv. Liuz zoux bun mbuo buangv faah ziepc aqv. Mbuo gorngv zueiz nyei nor, naaiv yie zungv buangv faah ziepc aqv. Yie zungv faaux taux guaax mbong-baengh aqv. Nyei maengc taux zanc yie nyungc mv maaih, mv baac yie zoux mv cuotv nyungc fai oc. Yie hnangv nor yiem, yie hnangv nor zoux, zoux bun yie ndongc hnyouv, ndongc naaiv namx, ndongc naaiv hnyouv, ndongc naaiv maiv lamh kaux nyei maengc oc. Fai mbuo buangv taux 50, 60 fai 70, mbuo zueiz gorngv maengh, hnyangx-jeiv buangv jiex nzengc aqv. Zungv maiv maaih zingh hnyangx aqv. Oc, zungv nyei ziangh hoc yie naaiv buangv geh zungv nzengc aqv. Mangc gaax yie nyei maengc, yie zoux haaix nyungc tengx duqv nyei hmuangv doic? Yie zoux haaix nyungc tengx duqv nyei laangz mienh? Yie zoux haaix nyungc tengx duqv nyei muoz-doic oc? Mbuo zueiz jienv ndau hnangv. Zoux daaih bun mbuo nyei, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv nyei mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv maiv faix ngorc, weic zuqc mbuo nyei dream, mbuo nyei ความฝัน oc, mbuo nyei hnamv, mbuo nyei mauv wuov, mv become a reality. Mv duqv daaih hnangv mbuo oix nor. Mv dungx hnangv mbuo oix mbuo nyei hnyouv mauv nor, da'yietv mbuo zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv. Mv baac Tin-Hungh, but God tell us to be still and know that He is our God. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou naaiv mbuo, Ziouv Tin-Hungh mbuo gorngv, mbuo zuqc dingh njiec, oix zuqc zueiz jienv ndau muangx gorngv nyei se benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh gunv mbuo nyei maengc, ninh gunv nzengc ninh mbuo, ninh benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nzauh nyei jauv, maaih baengc nyei jauv daaih gunv zuqc mbuo fai ni? Buangh zuqc zinh nyaanh kouv nyei jauv fai ni? Buangh zuqc mbuo nyei life hnangv haaix, mbuo nyei maengc haiz mv benx fai ni oc, fu'jueiv mv benx fai ni, auv mv benx fai ni oc, gong mv benx fai ni, nqox mv benx fai ni oc, biauv mv yaauc fai ni oc, luotv mv yaauc fai ni, jaa-dingh kouv fai ni oc, mbuo buangh zuqc mv deix jauv naaiv, la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo haaix zanc yaac borngz jienv mv deix jauv hnangv. Mbuo haaix zanc maaih mv deix jauv la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv hnangv, zoux mbuo la'kuqv mingh, mbuo mv zueiz dingc ndau, mbuo za'gengh muangx gaax, muangx gaax, Ziouv se yiem jienv mbuo nyei maengc fai? Ziouv se gengh zoux jienv Ziouv yiem jienv mbuo nyei maengc fai oc? If we get upset, right, disappointed and depressed, we are not being still. If we are not being still, we do not know God is in control. Zien zien oc. Maiv gorngv mbuo zueiz jienv nor mbuo qiex jiez, okay? Auv gorngv joux waac cuotv mbuo qiex jiez, nqox gorngv joux waac cuotv mbuo qiex jiez, fu'jueiv cuotv ninh caaiv bieqc ziangh hoc ziangh hoc mingh saa cuotv zuqc mbuo qiex jiez oc. Zoux bun mbuo hnyouv nzauh, okay? Mbuo nyei maengc mbuo zueiz jienv nor hnamv taux mbuo nyei maengc mv benx hnyouv nzauh. Dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo mv zueiz dingc nyei lorz Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mbuo maengc. Mbuo la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, okay? Mbuo mv zueiz njiec bun Ziouv Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv jangx zuqc Ziouv Tin-Hungh se zoux Ziouv, wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc. Sometimes we try to change this thing that only God can change us in our life. Sometimes we face circumstances, a situation, or problem in our life, okay? We try our best with our own strength, our own understanding, our own knowledge, trying to change it. But we cannot change it, right? Only God can change us. It drains us our energy out. It makes us depressed. It stresses us out, okay? Right? We do not have peace in our heart at all. Okay? Maaih ziangh hoc mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc. Mbuo longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo noic, try zuqc zorc naaiv ปัญหา, try zuqc แก้ naaiv ปัญหา oc yiem mbuo nyei maengc. Zoux gau mbuo zuqc kouv nzengc, mau nzengc oc, maiv qaqv nzengc. Weic zuqc mbuo longc mbuo nyei, douh mbuo nyei cong-mengh, douh mbuo ganh nyei qaqv, mbuo mv bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei norm ปัญหา. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ninh ganh nduqc dauh hnangv haih tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic, haih tengx mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, dongh zoux mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn, maiv njien-youh deix nor oc. Sometimes we try to fix things that only God can have the power to fix oc. Zoux nyei fih hnangv nyei. Mbuo hnamv daaih gorngv mbuo zoux zorc, try to zoux something, mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh ganh maaih, ninh ganh dauh dauh maaih qaqv. Ninh ganh maaih dauh dauh maaih qaqv haih tengx duqv jiex, haih gunv duqv jiex, zorc duqv mbuo nyei ปัญหา. Se gorngv mbuo bungx ninh, sienx ninh, kaux ninh nyei qaqv tengx mbuo zorc mbuo nyei ปัญหา, tengx mbuo oc. Sometimes we like to control things when we do not have any control of it at all in our life. We try to control it. We try to solve it ourselves. Okay? We try to put it in our own hand because we think we can do it ourselves. Right? We have the knowledge. We have the ability. But all that do is make us more stressed, give us more depression. Okay? It's frustrated us, right? It make us angry when it does not go in our way. Why? Because we try to fix it ourselves, try to make control ourselves. We think we have the power, right? Maaih ziangh hoc mbuo try to gunv zorc mbuo nyei ปัญหา, gunv zorc mbuo nyei ปัญหา oc. Mv baac maaih ziangh hoc naaic mbuo zoux jauv hnangv gorngv, ov, meih, mbuo zunv mbuo zorc aqv. Mv baac mbuo mv zoux, mbuo zoux deix jauv naaiv, mbuo try to take control naaiv, mbuo gengh mbuo maiv control. Mbuo maiv dauh haih maaih control haaix diuh dauh mienh nyei hnyouv, haih gunv duqv taux diuh dauh mienh nyei hnyouv. Mbuo zungv haih gunv duqv ganh nyei hnyouv oc. Maaih ziangh hoc mbuo zungv horpc zuqc zoux nyei fai? Mbuo mv horpc zuqc hnamv nyei fai oc? Mbuo yaac mingh hnamv mi'aqv. Mbuo yaac mingh zoux mi'aqv oc. Mbuo zungv gunv duqv ganh nyei hnyouv naaic, mbuo hnangv haih bun mienh haih ei duqv zuqc mbuo nyei hnyouv, haih ei duqv mbuo nyei hnyouv, haih puix duqv mbuo nyei hnyouv oc? Mv haih. So mbuo kungx zuqc bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo daux gaux, weic bun Ziouv Tin-Hungh mingh tengx ninh mbuo, dorh ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo yangh horpc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mingh oc. Liuz bun mbuo nyei mbuo mv zuqc nzauh taux naaiv, mbuo mv zuqc gunv taux naaiv, mbuo mv zuqc try to take control of it, try to change it. Leave it to God. Let Him change it. We can't make people do what is right, right? We can't do what we want it to happen in our own life also. Maaih ziangh hoc mbuo oix zoux mienh, heuc mienh zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, mbuo longx ninh mbuo, ninh mbuo buatc mbuo gorngv haaix ciouv bun ninh mbuo, mbuo duqv buangh jiex fai mv duqv buangh jiex oc. Mbuo gorngv longx ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, mbuo oix ninh mbuo maengc duqv longx, mbuox ninh mbuo duqv longx oc. Yaac hnangv naaiv mbuo haaix dauh yaac zoux fu'jueiv jiex nyei. Mbuo maaih domh mienh nyei. Mbuo domh mienh njaaux mbuo heuc mbuo mv dungx zoux naaiv, mbuo zuqc mingh zoux naaiv, zoux naaiv zoux longx nyei jauv, mbuo mv mbuoqc oc. Mbuo gengh domh mienh hemx mbuo oc. Ih zanc mbuo benx nyei domh mienh ziangh hoc, mbuo ganh dorngh mv deix waac, dongh mbuo mbuoqc mv duqv nyei mv deix waac naaiv, dongh Tin-Hungh gorngv oc, dongh mbuo nyei domh mienh gorngv mbuox mbuo, njaaux mbuo, dorh mbuo, goux mbuo naaiv, dorh mv deix waac gorngv mbuo, gorngv mbuo fu'jueiv, njaaux mbuo fu'jueiv oc, dongh mv deix waac mbuo mv oix nyei waac naaiv, dongh mbuo zoux fin-saeng nyei ziangh hoc, zoux fu'jueiv ziangh hoc, domh mienh gorngv mbuox mbuo, njaaux mbuo mv oix naaiv, mbuo try to gorngv deix naaiv. Zoux hnangv nor naaiv mbuo bieqc hnyouv norm dorngx oc. Mv gunv mbuo hnangv nor zoux, mbuo gorngv naaic mbuo mv dungx dorh naaic daaih zoux bun mbuo qiex jiez, zoux dongh daaih kuonx mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh nyei hnyouv zungv zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh nyei hnyouv zungv zoux daaih mv puix, zoux daaih mv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv duqv oc. Mbuo mauv jienv, mbuo haaix dauh yaac haih mauv jienv gaengh, o, duqv bie haih maaih qiex guaax nzung nor, mbuo mv mingh hoqc, mbuo mv baaux. Mbuo daaih mingh, mbuo daaih ei mv duqv naaiv oc. O, bun yie zuqc hnangv nor, zingh hei ziangh maaih qaqv maah oc, duqv maaih baengc maah, mbuo ganh mv nyanc hopv longx, mbuo ganh mv goux buonv-sin oc. Janx mbuo, mbuo zuqc hnoi zuqc hopv ziepc jorngv mbuo nyanc ga'naaiv zuqc nyanc mbu'ziex calorie oc, 2000 calorie ga'ndiev maengx, mbuo mv ei ninh mbuo nyanc, mbuo mv muangx ninh mbuo, mbuo sin cuotv nyanc baengc cuotv mingh oc. Mbuo zungv zoux mv ei duqv mbuo ganh. Mbuo mv haih gorngv mbuo mienh haih zoux duqv ei duqv mbuo ganh oc. Dongh mv deix jauv naaiv daaih baeng taux mbuo, nyauv taux mbuo naaiv. If we try to put it in our own control, okay, we will be frustrated, upset, and disappointed, and depressed oc. Hnangv gorngv mbuo ganh oix mbenc oix gunv taux mv deix ปัญหา, oix mbenc oix gunv taux mv deix la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv nor, daaih zoux bun mbuo qiex jiez hnangv, zoux bun mbuo nzauh hnangv, zoux bun mbuo maiv noic yiem mbuo nyei maengc hnangv. So hnangv nor, just let God take control of it. Okay? Life is too short to live frustrated, upset, and depressed when things does not go our way. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc be still, okay? We have to be still and know God is God. Mbuo zuqc zueiz njiec dingh jienv, oix zuqc muangx, oix zuqc bun Ziouv, zuqc hiuv duqv Ziouv se haaix dauh Ziouv, Ziouv se gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv, ih zanc naaiv mv baac buangv 40 maah, haiz gaengh zuqc zungv buangv 40 maah, hnyangx mingh siepv gorx oc, mingh siepv gorx, biei yaac baeqc camv oc, mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv, mv gaengh zuqc hnangv. Mv lauh hnangv, maaih zingh hnyangx mbuo zungv duqv benx ong oc. Mv lauh zingh hnyangx mbuo zungv buangv jeiv buangv, jeiv buangv aqv. Mbuo nyei maengc naaiv za'gengh mv ndaauv yaac yiem naaiv baamh gen. Zoux bun mbuo nzauh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zorqv nzauh jauv yiem mbuo nyei hnyouv, zorqv maiv noic jauv yiem mbuo nyei hnyouv. Bun mbuo dongh mienh zoux mv ei mbuo nyei hnyouv fai zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv fai, fai bun buatc mienh mv horpc mbuo nyei hnyouv fai oc, zoux zorqv mv deix jauv hiuv jienv mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo nyei maengc mv dungx bun mv deix jauv daaih la'nyauv mbuo nyei hnyouv. Zorqv guangc mingh oc, zorqv guangc mingh, mv dungx bun ninh daaih gunv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei, dongh zoux nyei ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv oc. God would not have allowed it in our life if it would keep us away from our purpose, our happiness. Mbuo buangh nyei jauv, mbuo haiz nyei jauv naaiv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc naaiv, dongh zoux mbuo maiv noic, zoux mbuo qiex jiez naaiv, zoux bun mbuo nzauh naaiv, Tin-Hungh ninh mv bun mbuo haih buangh zuqc mv deix jauv naaic. Se gorngv ninh haih zoux bun mbuo gengh nzauh cingx kouv. Only mbuo nzauh, mbuo buangh deix jauv zoux bun mbuo nzauh, zoux mbuo kouv naaiv, mbuo daaih mv fungx bun Tin-Hungh, mbuo mv zorqv bun Tin-Hungh, mbuo ganh oix nyau, oix gam jienv oc yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv bun Tin-Hungh. Mbuo gorngv, Maaih mbuo mv oix la'nyauv taux Tin-Hungh oc. Deix dien faix ga'naaiv, ปัญหา faix hnangv, mbuo mv oix bun Tin-Hungh oc. Mbuo qiemx zuqc hnangv mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc ni oc? Qiemx zuqc mienh tengx fai ni oc? Fai mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai ni? Mbuo gorngv, Orv, naaiv naaiv, deix dien ga'naaiv hnangv mbuo haiz la'nyauv mienh haic aqv. Mbuo ganh zoux dangh duqv lorqc oc, mbuo ganh lorz dangh duqv lorqc oc. Mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, mbuo daaih kouv jienv mingh, kouv jienv mingh. Mbuo maiv noic, maiv noic jienv mingh. Zoqc nyei oc, zoqc nyei. Jui norm jui hlo nyei. Mbuo zorqv yietc norm maengc dapv njiec, daaih zorqv yietc norm biouv dapv njiec. Mbuo zorqv nzauz nyungc nzauz nyungc dapv dapv jienv mingh. Dauh jui daaih buang buang jienv mingh, hieh jienv mingh oc. Hnangv nor mbuo mv dungx oc, mbuo mv dungx nor. Are we going to let it steal our joy, our happiness, and live in a depressed life? Mbuo oix bun mv deix ปัญหา, mv deix jauv naaiv dongh zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv naaiv oc, oix gunv jienv mbuo nyei maengc fai? Gunv jienv mbuo nyei njien-youh, mbuo nyei maengc fai? Gunv jienv njien-youh nyei mbuo nyei hnyouv fai oc? Mbuo mv dungx bun mv deix jauv daaih gunv taux mbuo nyei njien-youh, gunv taux mbuo nyei sienx fim, gunv taux mbuo nyei maengc. Be still and know God is in control. Maaih ziangh hoc mbuo lorz duqv ziangh hoc, mbuo za'gengh zuqc dingh njiec. Hnangv maaih ziangh hoc mbuo zoux gong fai mbuo nyei maengc busy fai oc, mbuo zoux gong cuotv daaih mbuo zuqc zoux naaiv oc, mbuo zoux gong cuotv daaih mbuo zuqc mingh naaiv oc, mingh wuov zoux wuov, hnangv jangx mbuo zungv maiv ziangh hoc dingh, maiv ziangh hoc hitv oc. Hnangv ih hnoi gorngv taux faaux naaiv, zungv maiv ziangh hoc fioux biauv oc, mbuo zuqc lorz norm ziangh hoc daaih fioux nyei biauv oc. Fai hnangv nyei mbuo zuqc lorz norm ziangh hoc daaih zueiz jienv ndau bun Ziouv benx Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Tell God that we don't know it, right? What is happening? What we are facing, what we are going through, we just don't know it. And we don't like it, right? And it stresses us out and makes us depressed, okay? All this problem, all these circumstances, all this situation, okay? We don't know what's happening, but we don't like it. Well, tell God about it, okay? Tell God about it. That's making you stressed out. It's making you depressed, okay? You don't like what's happening. Give it to God. Let Him be in control. Let Him solve it. Let Him take care of it. So you don't have to be stressed out. So you don't have to be depressed. So you can have joy and happiness in your heart, in your life. Mbuo nyei maaih ziangh hoc mbuo buangh nyei jauv, mbuo mv bieqc hnyouv lorqc, mbuo zuqc hnyouv zuqc buangh deix jauv. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc hnyouv ndongc naaiv nzauh yiem mbuo nyei maengc oc, zoux mbuo nyei hnyouv ndongc naaiv nzauh, zoux mbuo m'nqorngv-famv ndongc naaiv nyauv, zoux mbuo m'nqorngv-famv ndongc naaiv kouv oc, bueix mv njormv. Deix jauv naaiv mbuo mv hiuv lorqc, zeiz nyei mbuo mv hiuv. Hnangv nor mbuo daaih zuqc bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie buangh nyei jauv, yie buangh nyei ปัญหา, yie buangh nyei yiem nyei maengc, yie mv bieqc hnyouv, yie mv hiuv duqv yie zuqc hnyouv zuqc buangh naaiv, yie mv hiuv duqv yie zuqc hnyouv zuqc naaiv nzauh, naaiv kouv yie nyei maengc. Mv baac yie hiuv duqv meih benx yie Ziouv, yie bun meih gunv nzengc yie nyungc yiem nyei maengc. ปัญหา njien-youh yie bun meih gunv nzengc. Hnangv nor mbuo nyei hnyouv se maaih baengh orn, maaih njien-youh daaih yiem mbuo nyei maengc. Tell God you are being still and know that He is in control. Tell God that you are staying in peace and joy in life. Happiness is not when God remove all the problem away in our life, but to know God is in control in our life. That is true happiness. Mbuo gorngv mbuo maaih njien-youh, haih maaih njien-youh, haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc naaiv, gorngv Tin-Hungh zorqv nzengc nyungc-nyungc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc. Yie maiv biauv longx, Tin-Hungh zorqv nzengc mbuo nyei biauv longx. Yie maiv luov yaauc, Tin-Hungh zorqv nqoi maanc samx luov bienh nyei oc. Nyei fu'jueiv mv benx, zorqv mv benx, Tin-Hungh bun dauh fu'jueiv nyei siang horngh nyei oc. Fai nyei fu'jueiv doqc sou mv mingh fai oc, maiv nyaanh fai, Tin-Hungh bun maaih nyaanh fai oc. Gorngv Tin-Hungh zorqv nzengc mv deix ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, duqv mbuo qiemx zorqv nzengc maengc, mbuo laaic duqv maaih baengh orn oc. Za'gengh baengh orn, za'gengh njien-youh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se zoux Ziouv, zoux mbuo nyei Ziouv. Ziouv se zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Gorngv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu gunv jienv mbuo nyei maengc, ninh zoux Ziouv gunv jienv mbuo maengc naaic, mv gunv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei fai, nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei fai, mbuo mv zuqc nzauh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zuqc nzauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei lingh wuonh yaac mv zuqc nzauh. Gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc taux dongh yiem Matv^taai 29 zaang naaiv ninh mbuox taux mbuo, dongh Ziouv Yesu mingh Getc^se^maa^ni daux gaux naaiv, ninh caux jienv ninh sai-gorx dongh ninh zuqc maaic wuov muonz aqv. Ninh caux jienv ninh sai-gorx mingh oc, fingx norm Getc^se^maa^ni Mbong naaiv, faaux norm mbong naaiv, ninh mingh daux gaux ziangh hoc, weic zuqc ninh hnyouv maiv baengh orn, ninh hnyouv maiv njien-youh, kuaix jienv ninh hnyouv, nyauv jienv ninh hnyouv, hnyouv mv heh nyei oc. Liuz ninh zuqc mingh daux gaux, mv baac ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo yiem naaiv oc, zuov jienv yie. Yie mingh wuov maengx mbong daux gaux. Mbuo yiem jienv naaiv daux gaux. Mbuo yiem jienv naaiv daux gaux. Ninh wuov daux gaux oc, daux gaux tov Tin-Hungh, daux gaux caux ninh Die. Ninh zuqc buangh nyei jauv tov ninh Die suiv nqoi nzengc mingh oc. Liuz da'nqaang nzuonx daaih, taux buatc ninh sai-gorx mbuo m'njormh nzengc mi'aqv oc. M'njormh nzengc mi'aqv. Ninh gorngv mbuo nzengc naaic ninh oc, mangc gaax ninh ndortv hnyouv fai oc. Ninh mv ndortv hnyouv. Ninh sai-gorx dongh gan ninh wuov deix wuov, horpc zuqc tengx ninh daux gaux. Horpc zuqc tengx ninh daux gaux, tengx bun ninh jaiv ninh hnyouv nzauh nzengc, jaiv ninh kuonx hnyouv nzengc. Mv baac ninh wuov m'zing ninh mingh oc, m'njormh mi'aqv. Liuz ninh mingh daux gaux da'nyeic nzunc, Benx hnangv nyei ninh mbuo nyei sai-gorx, mv nzunc mbuo gengh hiuv duqv mbuo sienx maaih sienx fim nyei, mv baac mbuo baamh sin nor, baamh gen, ganh baamh gen nor, mbuo buonv sin nor. Hnangv nor mbuo zuqc daux gaux, liuz zoux bun mbuo m'zing nyuiz oc, mbuo mv njormh, mbuo mv mau. Liuz nyei mingh daux gaux da'nyeic nzunc, fih hnangv nyei da'gaang nzuonx daaih, buatc ninh nyei sai-gorx mbuo njormh daaih mi'aqv oc. Buatc ninh sai-gorx mbuo njormh daaih mi'aqv. Ninh hemx joux ninh sai-gorx wuov fai? Ninh gorngv joux ninh sai-gorx wuov fai? Ninh bun ninh sai-gorx mbuo zoux hnangv naaiv buoz njormh naaiv zoux bun ninh ndortv hnyouv nyei fai oc? Ninh mv ndortv hnyouv. Ninh mingh daux gaux oc. Daux gaux nzuonx daaih ninh mv gorngv. Ziouv Yesu ninh mv bun gorngv oc, bun deix jauv ninh qiemx zuqc nyei. Maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaiv, dongh mbuo bungx hnyouv deix, dongh mbuo yiem nitv mbuo nyei hnyouv deix, dongh mbuo gorngv mbuo kaux duqv ninh mbuo deix, bangc duqv ninh mbuo deix, dongh mv deix zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Mv baac mbuo mv dungx bun ninh mbuo dorh mv deix jauv daaih zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Mbuo zuqc hnangv Ziouv Yesu nor, mbuo zuqc hnangv Ziouv Yesu nor. Zorqv mv dungx gorngv haih qiex jiez taux ninh mbuo fai, haih nouz taux ninh mbuo fai oc. Mbuo daaih daux gaux, mbuo jouh Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaiv nor, sometimes we find life have disappointed us, okay? People we are counting on disappointing us, right? Mv deix naaiv ziangh hoc naaiv camv gorx zoux bun ndortv hnyouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh mbuox mbuo, our dream is not coming true. I'm just going to sit and be disappointed, right? And depressed in my heart, okay? Mv dungx bun deix jauv mbuo zueiz jienv orv maengh. Yie oix nyei yie mv duqv. Yie oix nyei mv duqv. Yie zueiz jienv ndau, yie ndortv hnyouv lorqc. Yie hnyouv nzauh lorqc. Yie qiex jiez lorqc. Yie nyei maengc gunv nyei maengc naaiv, mbuo mv dungx nor. Mbuo mangc naaiv Ziouv Yesu naaiv, dongh ninh sai-gorx, dongh ninh zuqc maaic oc. Dongh Yu^ndaa zungv dorh mingh maaic ninh naaiv, ninh zungv qiemx zuqc mv deix ninh hnyouv nzauh gorx, mv baac ninh yietc joux ninh gorngv mv deix, mv hemx mv deix, mv qiex jiez deix, mv qiex jiez deix. Tag disappointed to bed, okay? Tag upset to bed, okay? Tag depressed away. Tag dream is not coming true to bed, okay? Put out away. So mbuo zorqv nqoi mingh, dongh nyungc-nyungc zoux bun mbuo disappoint mbuo naaiv, dongh nyungc-nyungc zoux daaih mv horpc mbuo naaiv, dongh mbuo ndortv hnyouv naaiv, okay? Zoux mbuo qiex jiez naaiv, zoux bun mbuo nzauh naaiv, zoux mbuo gorngv, o, yie mv duqv lorqc, mv ei nyei naaiv, zorqv nqoi mingh, okay? Zorqv nqoi mingh hietv jiex mingh, zorqv guangc mingh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, zorqv bun yiem mbuo nyei hnyouv, zorqv guangc mbuo nyei hnyouv mingh, okay? Don't let it frustrate, disappoint, and depress you anymore. Sometimes we get frustrated, disappointed, and depressed on people who never was for us, who was never really care about us, right? Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo dorh daaih nzauh mv horpc zuqc nzauh nyei. Mbuo horpc dorh daaih zoux bun mbuo qiex jiez mv horpc zuqc qiex jiez nyei. Dongh mbuo dorh daaih zoux mv horpc bun mbuo maiv noic, zoux bun mbuo maiv noic oc. Dongh mv deix mienh, dongh mv deix jauv naaiv zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun mbuo nzauh naaiv. Dongh mv deix mienh naaiv ninh mbuo oc, ninh mbuo zungv zeiz mbuo nyei mienh. Ninh mbuo zungv gunv taux mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo gunv gunv taux mbuo, ninh mbuo zungv care taux mbuo. Mbuo dorh mv deix jauv daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv zuqc. Dorh mv deix jauv daaih rob us from our joy, zoux bun mbuo maiv baengh orn zuqc. Zorqv gorngv mbuo baengh orn, mbuo nyei nzauh, bun mbuo nzauh zuqc nyei mbuo nyei maengc oc. Don't let people devalue you, right? Don't devalue yourself. Okay? Be still and know God is God. Hnangv naaiv nor mbuo mv dungx bun mienh mangc doqc mbuo fai, mangc piex mbuo fai, mangc aiv mbuo fai oc. Mbuo haih bun mienh mangc aiv, mangc doqc, mangc piex mbuo naaic, weic zuqc mbuo ganh mangc piex mbuo ganh ndaangc. Mbuo ganh mangc aiv mbuo ganh ndaangc. Mbuo ganh mangc mbuo ganh maiv cing zingh ndaangc. Mienh se dangh maaih qaqv, mbuo se dangh nqoi nzuih koi norm gaengh bun mienh se dangh haih mangc bieqc norm gaengh gu'nyuoz, haih bieqc taux mbuo nyei biauv gu'nyuoz, haih bieqc taux mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo mv dungx bun mienh devalue you, okay? Don't let life devalue you, okay? Rob you from your happiness. Mbuo nyei maengc hnangv nyei naaiv baamh gen, siang-hnyangx lauh, mv gaengh zuqc duqv buatc buangv 30, 40, 50, 60 maah, mbuo hnamv gaax, haaix lauh haaix fai oc, mbuo zungv jangx zuqc gox nzengc hnangv, beiv baeqc nzengc hnangv. Liuz mbuo nyei maengc mbuo maiv hnyouv, maiv njien-youh, maiv baengh orn. Mv gunv haaix nyungc ga'naaiv situation, okay? Whatever the circumstances, okay? Be still and know God is God. God is your God. God is in control of your life. He is control of your heart. Give all your problem, your circumstance, situation, the unfair situation, the dream not coming true, all the problem that bothering you in your heart. in your mind. Give it to God. Don't hold on to it and be happy. Okay? Mbuo nyei ปัญหา, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Mbuo zuqc zorqv guangc mingh. Dongh nyungc-nyungc zoux bun mbuo buonc nyei hnyouv nyei, zoux bun mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo nyei maengc maaih ih zanc naaiv busy, okay. Mbuo haaix dauh busy zoux gong busy, dauh zoux gong busy. Mbuo nyei maengc naaiv ih zanc naaiv gengh maiv ziangh hoc camv haic. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo zuqc dingh njiec, mbuo zuqc muangx taux Ziouv Yesu, mbuo zuqc lorz Ziouv Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu, Ziouv ninh zuqc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo se daaih maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc daaih. Mbuo put all the power and give it to God.